Hello abakunzi ba BTV ndabahaye ikaze mwebwe mwese muko muradukurikirana kumwe na jewe ariko ungisha ni mu kiganiro cy'abakundana murabizi yuko gahunda yacu ni kugenda kuganira n'abanyagihugu kugira ngo baduhe ivyiyumviro byabo kugira ngo nabo tumenye mbega bagoniki mu bijanye n'ingo n'imiryango mu bijanye n'ingene twotegura ingo zacu no musero tugihuganira ku ikintu novuga gikomeye cyane mu mico y'abarundi mu migigwa y'abarundi kijanye no gutwikurura bifise uko byakogwa aho hambere bitandukanye n'ingene uno musi biriko birakogwa tugiye kuganira n'abanyagihugu batubwire mbega ujya mu gigwa warukwiye kumera nkuko waragenda kera canke warukwiye kumera nkuko biri uno musi tubifata nk'ibisanzwe umuntu agira mariage agira etat civil mu gatondo mariage ku mugoroba muri uwo mugoroba nyene bakamutwikurura muri uwo mugoroba nyene bagashika mu rugo abavyeyi n'ibindi mbega niko byari bikwiye kugenda aho sinashizemo abo bakoye uwo musi nyene rero tugiye kubaza abanyagihugu batugire ingene byari bikwiye kugenda ingene aho hambere byagenda ingene no musi bigenda kugira ngo tubandanye dusigasira imico yacu y'abasokuru kuko yari ifise ico yigisha mu buzima yari ifise ico ishobora inyigisho bishobora gutanga bibaye mu buryo ubu n'ubundi bigasanga birafashije abantu mu bijanye no kwigenga ubuntu no kubana neza n'abandi n'ibindi mugumane natwe rero ciao ndabibutse yuko turi mu Kamenge twasubiyeyo turi kuri zone Kamenge neza nyene kwibarabara hampande y'akabare sindakavuze izina kubera ntibaraturi habamba barire cyane nibadukerera barazi kabare gatovye kari impande yo kwizone bazoce bazobanyegera Ego turi mu kiganiro c'ingo n'imiryango ndetse n'abatarubaka bifuza ko bakakugira dukomeze ingo uno musi turiko turaganira ku kintu kijanye no gutwikurura ni umugigwa usanzwe ugirwa hano mu mico yacu y'u Burundi wewe ujya mugigura wewe je nibaza ibintu bya kera hajya ko nibaza ko ari nk'umugenzo kubera iki gihe nimba kera batwikurura nk'abantu b'isugi umugigwa wo gutwikurura batwikurura umuntu ari isugi gusa kera sinibaza sindavyibaza kuko iki gihe boca babiheba gutwikurura uba barangurwa ni baba ari isugi kubera ni nk'imparugwa ni nk'abantu bakeye nk'iki gihe urabona ikintu cabaye nabi ubu mukobwa hari igihe akwiza imyaka 10 n'irenga baramwonoye nimba kera batwikurura kubera zari isugi ubu rero ngira nibaza ko atazihari ni bake kweri ni bake kubwa watujya mudigigwa uhagaritse ari nk'umugenzo ni sawa kuko bya kera ngoshobora kubikura ni nibaza ko ari nk'umugenzo kuko uravye isuke nta numwe yotwikuru numugigwa wakogwa kugira uko navyumva byakogwa kera iyo umugabo n'umugore bagize mariage bagasanga batwaye nk'umukobwa wawe atari isugi ngo bacafata mukenke sinzi ko uzi banywesha inzoga bakawuhimbura byose kugira bakwereke ko batwaye ikirohori cy'umukobwa uno musi rero kubwa wati mu gihe uwo mugigwa waba wagirwa kubera ko abantu bari isugi uno musi byoca bihagarara zoca bihagarara no kuri ni bake kwe kwenye wacu barakoze isekeza batwara umukobwa na patera arabishiramwo ruhara basanze atari isugi bagaca bamusubiza muhira bakabasubiza n'inkwara arate barabona ko bose botaha biheba rero nimba babikorera isuku ubu nibaza ko ni nkeya kweri zihari aho hari mu ntara ya hehe nyara za ruguru Patiri yavuga ati umuntu agiye atari isugi barabishingira n'intahe n'abashingwa mu muryango bakabikora ko ariko bararavye basanga ubu bariko batera imigumuko mu basore baratinda barabihe rero iki gihe je nibaza ego uno musi uwo mugigwa ntitukibukora nkuko ntibagiha agaciro ivyo bintu kuko uno musi naho basanga atari isugi n'umugigwa bakora nk'ibisanzwe
ariko uri kuraraba ahisigeze uno munsi urabona ibintu vyarazimvye ibintu novuga ubuzima buragoye muri rusange iyo umuntu akoze ubukwe baragira ijya mariage baragize amadote baragize ama etat civile hakaba ivyo byo gutwikurura hakaba ibyo gushika mu rugo hakaba ibintu byinshi nyene byinshi wowe ubona ko bwawe abantu bubaka uno munsi bari bakwiye kugira ubwo rubanza canke bari bakwiye kuruheba rugakora ufise ubwo buryo nyene oya urubanza ntiboruheba none ko urubanza rwo gutwikurura oya ntibobireka navyo biraguha agateka bikagaragara ko ufise umuryango nabi wanyu none gutwikurura ubundi vya bindi nyene utari isugi wumva ko gateka kabaraki kubisanzwe ni dufate ko ari nk'umugenzi ikintu ca kera ego je nibaza ko ari uko nyene uburyo batobikura byumva nawe abantu ba kera kutobahindurira ikintu bazanye kera n'ubu barashobora kukibandanya we baragutwikurura ni vyagutwaye uburyo bwinshi byo gutwikurura n'ibiki bisanzwe urabicisha buke buke kuko kera ko bari bafise ibintu ariko urakoresha bike mugabo wa mugenzi ukaguma wakoze imbere yuko bagutwikurura niba banje kuvuga ati reka turabona umuntu wakira agasugu canke vyabaye nabi oya ubu ntibakibihagarara ko n'abahungu b'iki gihe baramaze kwiyakira kugira bo babara amasuku bo barabosanga bakwije neza uburyo ibyo bose bari ubyumva na bose baba bakwije ego uno musi nirihe jambo wobwira abantu bariko baradukurikirana muri iyi migigwa n'imigenzo mu muco w'ikirundi twamye tugira kuva kera mugabo abantu benshi bataha agaciro canke babona yuko ari ibintu bisanzwe kuko no munsi abenshi bafata iyo migigwa nkuko umengo ni ibintu vyo kwiryohera ariko kera byaba bifise isiguro nirihe jambo woha abariko baradukurikirana bashobora kuba bakora ivyo bintu nko kwinezereza kandi bifise ico vyasigura reka n'ubu birafise n'ubu biha agaciro n'ubwo bitameze neza bashobora kubiha agaciro kuko babifate nk'uko bimeze mugabo batabihindura wigoye ukarondera amafaranga ugakora urwo rubanza utuvyumva nawe ako gateka kutoreka kugakenera burya baragashaka bipfa kubagora gusa nabo nyene baba bashaka agateka nk'ako ko gutwikururwa no gukoranya umuryango kuko iyo umaze kuba mu umuryango ugakorana ku bwawe uca ubona ko umenga nubwo vyoshika ukaba utari isuku uca ubona ko umenga Imana iraguteye agateka rero ako gateka nibaza ko atawe utogashaka nabo nyene baragashaka bipfa kubaruhisha ubwo wati abarundi bariko barakurikirana yaba mu mico yo kubaka ingo canke n'abatarubaka basigasire imigigwa iba iriho basokuru basize ego nyene urakoze cyane namwe murakoze tubandanya tuganira n'abanyagihugu umushinga naho umeze neza umeze neza cyane akazi kariko karagenda neza uno musi turiko turaganira dufise ikiganiro c'ingo n'imiryango ndetse n'abantu batarubaka baba badukurikirana kugira ngo twigishanye uno musi turiko turaganira ku kintu kijanye no gutwikurura n'umugigwa wamyeho kuva kera mu Burundi wo gutwikurura ku bwawe umugigwa wo gutwikurura ufise insiguro yihe umugigwa wo gutwikurura kera wari ufise isiguro y'ukuntu umukobwa yakuze umugigwa wo gutwikurura batwikurura umuntu kubera yaraye yubatse bakabona yuko basanze ari umugeni wari umugigwa wa mbere bagiraho gutwikurura yego basanze ari umugeni bisigura iki kera hariho imico bavuga kumenya ko umukobwa basanze ari isugi nico rero bavuga gutwikurura uko barashobora gusivya urubanza rwo gutwikurura mu gihe agiye mu nkinga za kabiri ico gihe baca basivya uwo mugigwa wo gutwikurura batwikurura kabiri gusa hariho ugutwikurura baza gutwikurura umukobwa haheze yarayarongowe bakabona yuko dufate nk'akarorero ashitse agaca asubira mu rutinyanka ico gihe baca basivya umugigwa wo gutwikurura yego iyo bishitse bagasanga uwo mukobwa batwaye atari insugi baca bakora
bayinasenge barashika baratanga impanuro kuko ico gihe aho yagiye haraba utujambo kusanze ko umukobwa atakira umugeni ntibamwita umugeni muri ico gihe ivyo vyo gutwikura vyaca biza bitameze nka kwakundi kuko kiya gihe basoma bakoresheje imikenke ico gihe baca bazana imikenke iciye kugira berekane ko ko umukobwa basanze atakigenda ntibamusubiza iwabo ariko yabaho aba muri utwo tujambo tw'urunturuntu gusa ntibamusubiza iwabo mugabo kenshi na kenshi inkwano barashobora kuyigabanya bakayisubiza igice muri rusange aho hambere urumva ko byari bifise insiguro kandi byari ibintu bifatwa nk'ibikomeye cyane ariko uno munsi turiko turaraba uwo mugigo uragirwa ngaha mu Burundi wo gutwikurura ntiturabona aho bazanye uwo mukenke wacitse ntiturabona aho wa mukobwa bavuze ati sinsugi cyangwa n'insugi mbega wowe ko bwabona uwo mugigwa uno munsi muri kino gihe tugenzemo wari ukwiye kubandanya ukurikizwa muri rusange umugigwa wari ukwiye kubandanya ukurikizwa kuko kera watusanga umukobwa yama yiyubara ibimugora akamana indero kenshi wasanga umukobwa atwikuruwe muri ico gihe yamana indero mugabo no munsi urabona ko nukorosha imanza gusa nta mugigwa muri rusange kurikizwa no munsi nukorosha imanza kuko umuntu arongorwa mu gitondo saa sita agatwikururwa hanyuma agaca bashika mu rugo nta ubazi ico umuntu akoze muri rusange ibintu vy'uno munsi nta mugigwa ukihari muri rusange yego wati uwo mugigwa wari ukwiye kugaruka umeze kwa kundi nyana pana ko biba byo kuryosha urubanza cyangwa ngo twagize ibi n'ibi ivyo vyobaye vyiza yego uno munsi rero abatari bake bariko baradukurikirana nkuko wabivuze barakora uwo mugigwa nkaho umengo nibisanzwe ariko hariho bamwe twaganiriye batubwiye yuko bo babiganiriye n'umushinga ntahe imbere umushinga nakaganira n'umupfasoni wiwe mbere yuko bubakana bakabwizanya ukuri umwe akabwira uwundi ati jewe nubwo ugira untware sinkene isugi canke byagenze gutya na gutya abo bo bumva uwo mugigwa wari ukwiye kuba ko baba bariganiriye hagati yabo kuba babiganiriye ntahe baca bakora ibintu byo kwikurayo kuko nta mugigwa haje mu gikorwa kera gutwikura ryari banga hari abari bajijwe gutwikurura uwo ari we wese hatwikurura musaza we w'umuhungu izo nzoga zo gutwikura zadifise ingene zigenda harabanza hakaza inzoga y'inka inzoga iza yo guteguza hanyuma hakaza inzoga rero zije zo gutwikurura hariho igitereko bakora arico basomako bagasoma n'umuseso bagakabukanya n'imikenke none wumva ivyo vyarabaye wumva hari umugigwa w'ukibaye buba baravyikoreye byo bakora byose kuryosha urubanza gusa mugabo ntibabigikenewe ko urwo rubanza goko muri rusangi imigigwa itandukanye ngaha mu Burundi imyinshi itari mike nigikogwa nkuko basokuru bari barayishizeho canke bari bariyumviye n'intumbero bari bafise kuko watubwiye yuko akenshi byatuma umukobwa amenya ngene yiyubara kugira ntazomara mare mu bandi canke iki bigatuma abakobwa bagira ico batinya muri rusangi mbega uno munsi ko hariho imigigwa myinshi itagishigwa mu ngiro nkuko yari isanzwe imeze aho hambere iracakorwa muga ntigikogwa nkuko yahora kubgawe nk'umuntu wakuriyemwo muri ubwo buzima niki wobwira bariko baradukwirikirana uno munsi nk'ugwaruka canke abegereye haruguru gato bariko barakora kugira ngo ya migigwa y'abasokuru izokwame iriho ifise n'intumbero nkuko vyari biri muri rusange urabona uno munsi abantu bajana nibihe usanga ivyo babonye ku televiziyo ari byo baca bakurikiza ugasanga umurundi ariko akurikiza umuco w'umunyamahanga rero ico nohanura abantu nuko bosubira kukaranga ka kera bagakurikiza imico y'abakera bakegera inararibonye bakababwira bati iki citwe kikubera iki naco citwe kikubera iki nukuvuga hagaruka kirazira habanza kugaruka kirazira imico n'akaranga icisubira ku rutonde yego bisanzwe abantu bajejewe mu gisata c'imico n'akaranga murumva yuko birakenewe yuko no munsi mutwigisha ko karanga kugira tugasigasire jewe nakuze nzi yuko ngo wishigikere mama wacacika amabere gushika nisa ico gikere sishobora no kukiraba kubera ko niko babimbwiye muri rusange rero urumva yuko bifise akamaro kanini cyane uno munsi mushinga ntahe watubwiye yuko
ryari iteka byari byiza ubonye usohoye umwana wawe batamukugarukaniye imikenke bayiciye n'ibindi niki wohanura abavyeyi n'umunsi bariko baradukurikirana canke abigeme abasore n'inkumi bariko baradukurikirana uno munsi kugira ngo uwo muco yagigihe caragiye ibintu turavyorosha ariko kugira ngo uwo muco twari dufise nk'abarundi wo kwiha kugateka wo kwihangana n'ibindi ubandanye uba cyo nahanura abavyeyi ubwa mbere uko usubira kundero haziko abakobwa ntibavuge ngo haraje demokarasi kuri bo bakabamya bazi yuko kera babitwa abazezwanzu kuba abazezwanzu ni kwari kubugarana kwari kugira ngo indero yabo bayikurikiranire hagufi rero abakobwa ubwa mbere babanze bamenye yuko wigenjeje nk'umwigeme uramba ukarambira mu vyawe hari mukazo kubaka urugo neza rero bakurikize impanuro bahabwa n'abavyeyi batibagiye imico n'akaranga. Urakoze cyane umushinga nawe. Murakoze namwe. Murakoze. Turabandanya tuganira n'abanyagihugu ku kiyago no musi turiko turagira mu vya bimeze neza. Ukuri ndashima. Uno musi turiko turaganira namwe. Mu mico y'abarundi hariho umugigwa umwe dukora iyo abantu bagiye kubaka wo gutwikurura. Wewe urazi ico ujya mu gigo sigura? Oya ndawumva uko gutwikurura ariko mu cyamake nzi bikeyi ko kugira mu gutwikurira bivana no kungera uba wigenjeje mu kugukwa bagasanga umeze neza abara gashirika bute ku bavyeyi kandi abari n'umunezero ku muryango bicaye biba oblige gutwikurira neza kuko nakubayero ubutanze ku muryango. Uvuze ngo bivana n'ingene uba warigenjeje mu bijanye n'iki baraba uko bigenjeje neza mu migenderanire uba waragiye no kuraba kuko ubu utaba warakomeretse ukiri inkumi utaba warakomeretse bisigura utaba warakoze amabanga mpuzabitsina ataragera peut-être twasanga yagutwaye muri fiançailles ari wagugiriye jeune marié tusanga gusanze umeze vierge gutwikura biranezera cyane. Yego. Wewe waragize mariage baragutwikuruye? Je barantwikuriye ariko ariko nshaka kumenya mbere yuko ugira mariage kugira bagikore wo mugigwa wo kugutwikurura babanje kuganira nawe barakubaza ati uracameze neza kumwe twari tugukeneye canke ni ibintu mwari mwaravugaye n'umugabo wawe canke byapfuye kuba mutabiganira? Je umugabo wanje namubwije ukuri kubera nitugende asange bimeze nabi nangure kwicuza munyu naramubwije ukuri ko yasanze maze kubigira anware anzi apana kwishira amavuta nameze neza kandi byarabaye. Yego. Kubgawe ati uno munsi abakobwa bagira uwo mugigwa wo gutwikurura batabanje kuganira n'amashinga ntaye baho ngo bavyumvikanire bakora nabi. Bakora nabi kuko umuntu ashobora kumubwiza ukuri umubeshe ajya kuba n'ubeshe bamuroze umubeshe biratuma n'ubwize gigwa nagutwaye bukagabanuka ko babona kubesha ariko umubwiza ukuri akagutwara kuzi. Ariko ku bakobwa bariko baradukurikirana sinzi ko mwumviritse kino kintu hari ibintu byinshi bimwe tugira ugasanga bigarutse munyukije akantu nabonye ku munsi w'ejo bariko barandika umuntu yandikiye uwundi ariko umugabo ariko aramubaza ati mbega wowe umaze kubikora satani nayo imubwira ngo urabizi ngo ko wanyamenya n'abagabo 100 ngo ariko vuga ubundi acavuga ngo ndacari insugi kandi atakiri insugi. Abakobwa mariko muradukurikirana canke mbese n'abahungu ni vyiza yuko muganira ubuzima bwanyu mbere yuko muja kubaka kuko buriya bimwe mu bituma ingo nyinshi zisambuka nico kintu kirimo kubera ko abantu baba bataraganiye hakiri kare. Wowe uravuze yuko uwo mugigwa uwo haba naho umuntu yoba atagifise atakiri insugi nkuko kera ujya mugigwa wakogwa kugira ngo ba verifie neza halima yuko uwo muntu wamuhaye kimeze neza iyo basanze atameze neza baramugusubiza. None musubona kujya babigenza kera ariko byo bandanya biba basanze utari isugi utabivuze bagaca bagusubiza iwanyu. Ubu kubera usanga muri generation abakobwa benshi baruta amafaranga abagabo cyangwa usanga bafise amafaranga menshi kuruta ujya mugabo agiye kumuka. Umugabo aratinya kubera avuga ati kuko urabona mukigiye ubukene ni bwinshi cyane kandi ibintu birazimvye ara abakobwa barongorwa kuri force yabo kubera umuhungu babona ati uyu muntu arandutse kireka profite
naho usangayo baravyaye nk'abana batanu canke batatu fume nemera mbu mu Mario uko narabira ijya migigo ya kera kuko bavuga ati uwo nowe n'uyo nyene ngende gusa nimara umusonga bihere ariko ya migenzo ya kera ubu ni numwe kwijana ikurikiza yego dusozera ikiganiro cyacu wavuze ikintu ciza kandi naragushimiye imbere yo kuja kubaka n'umugabo wawe wamubwije ukuri wewe uwuriwe ha mu rugo rwanyu bituma bigenda neza na kwa gutwikurura ko haba atakwidogeranira bihari mbega niki buhanura uno musi imisore n'inkumi bariko baradukurikirana babeshanya kubijanye n'ubuzima bwabo ndoragitsina iyo bagiye kubaka ugasanga nyuma bamaze gushika muri gwa rugo bibateye ikibazo uwo bahanura iki ndico nanura imisore n'inkumi yikigiye uwo kwitondera ibihita bakitondera ikinyoma bakaza baravugana ukuri mu buzima ko birafasha kuvugana ukuri mu buzima kuko ufise cyangwa udafise ubwiji kuri umuntu biratuma umuntu akwiyumvira neza kandi agukunda ukuri apana kuri umusore kaza kubesha umwigeme ufise za matongo ufise za miduga membwa ku kwezi yagera amagwaro ugo makuba akaba makuru cyangwa umukobwa ikaba ari kwishira hejuru wacu dufise ibidu ufise n'inziza ya ku munsi kabesha n'umugabo kumukunda ari umwe kandi ufise nk'amahungu 10 mugendana ibyo biratuma umugabo umusore yagukunze amaze kumenya ukuri biratuma umugabo umuhungu confiance yawe nawe wa mutima w'urukundo hagabanuka mu buzima uko no hanura imisoro n'inkumi kuvuga ukuri birakenewe cyane kandi nivyo vyiza mu buzima ico nico numva noterera imisoro n'inkumi urakoze cyane Imana y'ubwumugisha Mishinga nawe umeze neza umeze neza cyane yego no musi turiko turaganira ku kintu kijanye no gutwikurura aho hambere byari bifise insiguro mu gigwa wo gutwikurura ariko bitandukanye cyane n'ingene uwo mugigo no munsi ukogwa mbega wewe uraziciwo uwo mugigo usigura bisanzwe je nta kamaro kawo mbona kandi siguro yawo ntayo nzi kiretse kumenya gusa kubona uko babigira kera ubu waruzi bakora gute uno munsi ubona bakora gute ukuvuga kera uko nabibona baraja gutwikurura hari ikintu bita gutwikurura ni ukuvuga ngo hajya ku munsi ugira kabiri wo gusohora umugeni barazana inzoga hama akaba yifunze igitambaro hama musaza we bariko barasoma akaza agaca kimukura mu mutwe ngo nivyo bita gutwikurura ariko ubu ntavyo bakigira namwarige ubukene bwateye n'inzoga ubu zisigaye ari nke usanga mu rubanza habaye n'inzoga nke usanga hariho ibintu vya kera bimwe bimwe batakigira ubu kandi je mbona ata kamaro kavyo kuko hariho nk'imanza za kera ubu zataye igihe ata muntu batakizikurikiza nico gituma ibintu vya kera ubu batakibikora uwo mugirwa insiguro ya mbere yatumye bawushiraho hajya ujya mukobwa bamubwira bavuga yuko iyo basanze atari isugi umukenke ngo barawuvuna sembere yo kwerekana ko uwo mukobwa atari isugi cyangwa iki yari insiguro yo kwerekana yuko uwo muryango watwaye nyene umukobwa akwije bari bipfuza iyo basanze adakwije ibyangombwa bakagabanura inkwano n'ibindi wowe ubona uko byagenda aho hambere uno munsi byari bikwiye kugenda uko nyene canke ubandanye uvuga muri yansigura ati ntibikenewe bisanzwe kubera ko ico gihe byarahagateka umugeni ariko ubu ntavyo bakigira ariko mugabo je mbona vyiza umenga bo bigarukana vyosubira kuko ni naho umenya neza yuko na nyamugeni ari sawa kuko ubu urabona ubu bapfa ivyo bagize kandi umukobwa bagenda harabagenda bafise abana harabagenda bafise inda mugabo ico gihe cyo urumva usanze umukobwa ngo atakira isugi wategeza kubimenyesha iwabo kandi nawe nyene yaramaramara ari inkwano bakagusubiza canke mukavyumvikana nyene ingene vyagenda mugabo umukobwa wo hambere urumva ko yategezwa kuba ari umunyabuntu ariko abo siko bategerezwa kuba bameze ariko vyategerezwa ko bogarukana uwo mugirwa wa kera kugira ngo abantu basubirane indero ntubona ni baramutse bawugira no musiko abantu bose inkwano bozisubiza abeshi noya boca bafata ntibofatira ko bagiye uno munsi bavuga ati wa mukobwa wese azorongogo basubire muri wa mugirwa bazosanga n'isugi ntubona ko inkwano zohava zisubira inyuma ari ubwo rero naho niho abakobwa boca bagira ico batinya boca bagira n'indero kuko bovuga bati ejo nkagenda nkasanga bya bintu atari sawa nzoba maramaje papa na mama
ndabona yuko za nkwano nari nkeneye batazoba bakizimpaye ahubwo boca biyubarana kare n'ubusambanyi bwoca bunagabanuka. uno munsi hari uwabivuze turiko turaganira kare yavuze yuko uno munsi ibintu bigoye kuko n'abo basore aho hambere byasaba ko nabo nyene baba n'isugi muga haba ku ruhande rw'abasore biba bigoye uno munsi n'abakobwa ugasanga bigoye. Ni ikintu nk'uko wagiye ukivuga gifasha kwiyubara gifasha kugira ngo ba bantu bagire icyo batinya bagire kirazira ariko uno munsi bikorwa ugutandukanye cyane uno munsi turiko wewe ku bwawe ubona wohanura iki ugwaruka ariko ruradukurikirana uno munsi abakurambere bariko baradukurikirana ubushikiranganje bujejwe imico n'akaranga kugira ngo iyo mico basokuru bashiraho kugira ngo tumenye kirazira ibandanye isigasiga. Ni ukuvuga abantu bose barakwiye kwigishwa guhera mu gwaruka bakigishwa imico n'imigenzo vya kera bakamenya n'akaranga ka kera karanze basokuru niho bo bakabinabigisha ko kuja mu ngeso mbi z'ubusambanyi bakiri bato ari amakosa bakamenya n'ingaruka bazohura nazo ku munsi w'ubugeni inyuma y'urubanza rwa mariage niho boheza bagaca biyubara bakagendera ubuntu kugira ngo bazoshikire uwo munsi wa mariage bakira abantu batashoboye gutituka kuko urabona nk'ubu umukobwa wowe usanga amaze gukundana n'abahungu barenga 50 ugasanga hari ukundanira na 6 rimwe akaba afise uwa saa 6 uwa saa 8 uwa saa 9 n'uwa saa 11 ivyo bamaze kuba rero hakagaruka rero ako karanga ka kera ivyo bo bihagarika bakamenya yuko bakunda umuntu kandi bafitaniye imigambi bafise n'intumbero bashaka kuzoshikako. bashaka ko bariko baradukurikirana no musati ivya kera sha byararemerezanye ubu twarateye imbere murabizi yuko na abakenyenzi bamaze igihe baharanira ko bungana n'abagabo mu bijanye n'akazi ariko ndabisiguye neza nama nabivuze ni mu bijanye n'ubuzima dukora buri andeho y'imiryango kubera ko umuryango ni ikintu caremwe n'Imana atawundi muntu azoza gutanga ama programme y'ingene bizogenda n'ibiki n'ibiki. Bashobora kuvuga ati iterambere ryaraje nitwoguma hahandi wewe n'ubuhe buryo bwiza ubona byokorwamwo bitandukanye nuko ukuntu vyagenda. Bisanzwe iterambere n'ahari ryiza rirafise ico rigabanya mu mico n'imigenzo by'abarundi kuko uwishinze iby'abazungu urumva ko uburi kutakaranga kabasokura irifoke rero ko dukurikiza akaranga kabasokura kuko naho iterambere ribaho ariko hariho byinshi ryonona no kuvuga ko dutegerezwa gutera imbere bukebuka ariko ntitwibagire akaranga kabasokura. Ego mutamu umeze neza. Ndashima. Ego uno musi tuko turaganira ku kintu kijanye no gutwikurura. Umugigwa wo gutwikurura wowe ndabona umeze nk'abakurambere wari umeze gute aho hambere? Ni kuvuga umukobwa yagiye kubaka barategura yara ikowe hakamara iminsi nyaca agenda uwo munsi nyene avuye gukobwa. No munsi data kubera iki izungu babyita ngo ni dote. Rero bagira dote muri kino gihe baca bagira ko bagenda hanyuma bagaca bagira ko batwikurura ariko kera uko byari bimeze umukobwa yarakobwa akaguma ngaho yarakowe ntashoka agenda hanyuma akagera igihe mariage yabo bateguye ikaba ibaye rero bagazoja bategura urundi munsi wo kuzoja gutwikurura uwundi munsi ariko uwo munsi byarataye agaciro sinzi ko n'amashure menshi ari ubwenge bwinshi bw'abakiri bato uko niko ndabizi. Ujya mugigwa wo gutwikurura wakogwa gute wari ufise isiguro iyihe? Ujya wo gutwikurura wari ufise insiguro y'ingene umukobwa yakuze neza yitwaye neza atari abakobwa buno munsi apfa kugenda asigaye ari madamu abamwe numva ngo babayita ngo n'aba femelle nuko amaze kuza kumutwikurura hariho ibimenyetso byerekana yuko uwo mukobwa basanzwe atagikwije urupfansoni. Yego ibyo bimenyetso barashobora kuzana nk'ikintu camenetse nk'ikibido camenetse cerekana yuko uwo mukobwa atagikwije urupfansoni atari bido yugaye. Yego uri kuraraba uravuze aho hambere ingene byakogwa kandi nibaze yuko ni kimwe mu byafasha abakobwa kwiyubara kwigengesera kugira nibazomara imbere y'abantu n'imiryango ariko no munsi
uwo mugigwa ntugikorwa uko ukorwa wabivuze neza urubanza ruraba uwo musi nyene bakarara batwikuruye ntibagire cagiye cyo kumvuga ati turabe wa mwana wewe kubgawe warabonye kahise warabonye ngene byafasha muri societe ubona uwo mugigwa wose ubira kugaruka canke twobandanya dukora ibijanye n'iterambere tugeze bishobotse uwo mugigwa woshobora kugaruka ugarutse ni woteza n'urupfansoni cyangwa uruntu ku gihugu no ku bavyeyi bose bafise abana yego uno musi hariho inkumi imisore bariko baradukurikirana usanga uwo mugigwa canke imiryango mbese kandi ugasanga harimo n'abapapa bakuze abamama bakuze ugasanga mu miryango iyo migigwa nyene nkuko wayivuze dusigaye tuyikora nkuko uvuga ati urubanza kujya bategura ati hariho protocole ya service hariho ibiki ugasanga no gutondeka gusa programa kugira ngo ivyo bintu bizokwitwe ko vyabayeho ataco bisigura muri urwo rubanza wohanura iki imiryango canke abavyeyi badaha agaciro ivyo bintu bakabikora nk'ibisanzwe kandi bidasanzwe kuko twumvise ko vyigisha societe ivyo si ibintu twokwigirira twenyene kuko ni ku rwego rw'igihugu birabaraba kuko bimwe bikugwa bene umurango babona nabo ku rwego rwo hejuru babona mbere ni nabo babigira kuko ntabwo bova kwa musitanteri ngo bace bagenda kubaka hanyuma bace barara batwikura uwo munsi na leta irabifisemo uruhara yogira icifashije abavyeyi no gwaruka ariko rwakura muri kino gihe kugira ngo akaranga ka kera kongere kagaruke n'indero ya kera kongere garuke mu bana bacu urakoze cyane mutanga yego nuko rero mwavyumvise abo twariko turaganira mwumvise yuko inyigisho twagiye turaronka zitandukanye uno munsi na cyane ko twaganiriye haba aba mama aba papa bakuze mwavyumvise yuko umuco wo gutwikurura yoba ari umuco wobandanya ubaho mu bantu kubera ko ufise ico wigisha mu bantu kubera ko ufise inyigisho nini cyane watanga mu bantu na cyane mu bakobwa kuko mwavyumvise iyo wagiye kugira urugo ugasanga baciye wa mukenke byaba ari ikintu kibi kandi byatuma n'abakobwa canke n'abo bahungu bavuga ati reka twigenga ubuntu ntituzomaramare n'ibindi rero nagira ntumirire abantu bajejwe icambere ibijanye n'akaranga mu Burundi kugira ngo bazodufashe kugira ngo imigigwa ibandanye isigasira mu bantu byoye kubaho nkuko umengo n'ibintu bisanzwe nkuko natangwe ndabivuga uno munsi abantu baratwikurura umunsi nyene bagize urubanza ugasanga umuntu agize ibintu atazi n'ivyo arimwo rero nakaryo keza nakanya keza kugira ngo buri muntu wese abe mu kintu azi cari karakora kugira ngo ibintu bigende neza mugire rero ibihe vyiza abavyeyi mudukurikirana mube mugerageza kugira ngo uwo mugigwa ukogwe ufise intumbero pana kuwukora kubera ko ari kuzuza canke kuryosha urubanza murakoze